Yao, ga·sokni hairangde. Rimchaksoa sakantikon iani gitalgipa vlog video-na, na·simang sakantikon anga ia angni simsang vlog video-na rimchaksoa. Dakemina sakantian ia angni dal·sani bako fishing competition-ni bidingo na·simangna mesokna gita am·enga. Dakemina sawa prize man·gen, sawa man·gen man·jawa iarangko mesokna gita am·enga mo. Ia manderangde bang·baha sokbaha. Dakemina ia biaprangde bilongen dal·kalaia. Dakemina entry fee-ara 1000-na, first prize 7000. Dakemina da·o nikangna gita man·aigen. Joljol anga entry fee-rangko mesokna gita man·aigen hai ia. Ian da·o ino chinga gona gita am·enga. Dakemina entry ku·jaenga. Da·o chinga pringni sokbaimina da·ode biaprangko name access ka·na gita man·soaha chinga. Dakemina ian mo biaprangko name nikenggen. Manderangde ro·diltokenga an·tangtangna biaptangtangao. Manderang ready ong·tokengaha. A·bachengna bang·jaengaha. Da·o 6:30-ni a·bachenggen. Da·onian ra·e dontoa. Ticket-rangde bang·en brena gita man·kuaenga. Anjanaba donga. Ian go·tokengjok manderang, man·gipade man·tokengaha. Ga·stokengaha. Yao, ga·stokengaha hairangde. Ga·suaha hairangde. Ga·suprem gipatokaha manderang ia, nibo. Oh, manderangde bang·bea da·nang. Man·tokjaenga mangsaba. Guare gubitokengjok. De, skanggipa prize ong·kuenga. Kg 2 gram 542. Ian consolation-rang. 42, ticket number 735. Dakpae ong·atna hai, jinma hai. Hai, ian da·alni hero. Nang·ni song aro banoni aro nang·ko maiminga na an·tangan aganatewa. Oh, ade songde ia mada Teres Gittim, mada Dobe Kolgiri. Dakeming bimingde Helper N Marak. De, mitel bijok, da·alni,